Hiire tervis jäi sahvris põduraks. Põsed lõid kahvatama, rinnad hakkasid ragisema. Vajas puhast ning värsket õhku. Mõtles siis hiir ja mõtles, millega ennast edaspidi elatada. Jooksis oma vana sõbra varblase juurde ning ütles. Mu tervis jäi sahvris põduraks. Vajan puhast ning värsket õhku. Mis sa arvad, mihuke töö mulle kõige rohkem sobiks? Hakkame õige põllumeesteks, arvas varblane. Hakkame, ütles hiir. Ja hakkasidki. Harisid üksmeelselt tüki põldu üles, külvasid kaera maha, jäid saaki ootama. Kaer kasvas tore. Kõrs mühises nagu mets. Terad olid suured nagu noore ohtu leivapätsikesed. Hiir niitis vilja. Varblane aga peksis rehe nagu kord ja kohus. Ja kui kollased kaeraivad ilusasti hunnikus olid, otsustasid sõbrad. Vaja nüüd saak pooleks jagada, et ei sünniks ülekohut ei ühele ega teisele. Hiir istus teri lugema. Varblane seisis juures ja vaatas pealt, et eksitust ei juhtuks. Kumbki sai nii palju, et salvedest kippus nappus kätte tulema. Üks ivake jäi aga üle. Sellel enam paarimeest ei olnud. Ja hiir ütles. Hea küll, ma võtan selle iva endale. Kuidas? Võtad endale? Mis mõttes? Hüüdis varblane. Noh, eks see olnud ju mina, kes vilja kõrrelt maha niitis. Aga eks see olnud jälle mina, kes rehe ära peksis ja oli alles ränk ning raske töö. Luud kondid valutavad praegugi veel tagant järele. Ei, ma võtan siiski selle iva endale, ütles hiir. Mina ju olen vilja jagaja. Iva on minu. Mina ju vaatasin pealt, et sa õigesti jagaksid, kurjustas varblane. Nõnda vaidlesid vanad head sõbrad 7 ööd ja 7 päeva. Ei jõudnud ega jõudnud kokkuleppele. Ja otsustasid viimaks, et tuleb kohtumees Karu kohale kutsuda. Karu oli lahke isand, istus vedruvankrile ning sõitis õigust mõistma. Kuulas mõlemad pooled kannatlikult ära. Läks lepikusse omaette aru pidama. Mõtles nii nobedasti, et norin üle põldude ning väljade käis. Ja langetas siis otsuse. Mis puutub sellesse ülejäänud ivasse, siis see tuleb teie 2 vahel võrdselt ära jagada. Mis aga puutub muusse viljasse, siis laadige see minu vedruvankrisse. Selle ma võtan endale vaevatasuks. Hiir ja varblane olid sõnakuulelikud kodanikud, tegid täppi pealt nõnda, nagu Karu käskis. Põllumehi neist küll ei tulnud, sõpradeks jäid nad siiski. Ja kui nad vahetevahel siin või seal kokku juhtuvad, hüüab varblane juba eemalt kaugelt. Vader, kas sul on veel meeles, mihukese kaera saagi me saime? Miks ei ole? On küll meeles, vastab hiir. Aga kas sul on see meeles, Kaim, kuidas Karu meie tüli kohta väga targa otsuse tegi? Miks ei ole? On küll seegi meeles, ütleb varblane.